Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Hamilelikte öksürüğe ne iyi gelir? Hamilelikte öksürük genellikle soğuk algınlığı, alerji veya boğaz tahrişi gibi nedenlerle ortaya çıkar. Hamilelik sırasında bağışıklık sisteminin zayıflaması öksürük riskini artırabilir. Hamilelikte öksürüğü hafifletmek için güvenli ve doğal yöntemler tercih edilmelidir. Bol su içmek, hamilelikte öksürüğü hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Su, boğazı nemlendirerek tahrişi azaltır ve öksürüğü hafifletir. Özellikle ılık su, boğazı yatıştırarak rahatlama sağlar. Bal, hamilelikte öksürüğü yatıştırmak için güvenli bir çözümdür. Bal, boğazı kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürüğü hafifletir. Özellikle ılık su veya bitki çayı ile karıştırılarak tüketildiğinde etkisi artar. Bitki çayları hamilelikte öksürüğü hafifletmek için faydalı olabilir. Papatya veya zencefil çayı gibi bitki çayları boğazı yatıştırarak öksürüğü azaltır. Bu çaylar aynı zamanda anti-enflamatuar özellikleri sayesinde tahrişi azaltır. Nemlendirici kullanmak hamilelikte öksürüğü hafifletmek için faydalı olabilir. Kuru hava boğazı tahriş ederek öksürüğü şiddetlendirebilir. Bu nedenle özellikle uyurken odanın nem dengesini korumak önemlidir. Eğer hamilelikte öksürük uzun süre devam ediyorsa veya şiddetliyse bir doktora başvurmak gerekir. Altta yatan enfeksiyon veya başka bir sağlık sorununun tedavisi için uygun ilaçlar kullanılabilir. Doktorun önerdiği tedavi yöntemleriyle öksürükten kısa sürede kurtulmak mümkündür. Teşekkürler.